28ª jornada de Liga. Bufalá y este infantil C del Vila, que hoy se puede proclamar campeón de Liga. Lucas recibe y cruza para que Eric adelante en el primer minuto. 0-1. 0-2 Lucas. Brindemos por la vida, porque la vida nos lo da. Brindemos por la vida, Esto hay que estar abajo, Tercero. Qué bonito. En el 20. Y es que solo depende de ti. Claro, Cogerlo con las dos manos mientras exista. Brindo por tu guiño, cuando mi cuerpo andaba dolido, brindo por ti. Bueno, qué bonito. Brillante. Por la gente que va de En el cara, 33. por los puentes de palabras, brindo por ti. Por las cinas y avenidas que van de regreso a casa, brindo por ti. Nos vamos al descanso. El tiempo que se consume, ese que no se resume, brindo por ti. Vale. Por los hijos de tus hijos, Muy bien. y los hijos de sus hijos. Se va Pablo, un gran capitán. Encuentras una generación así, un ciclo así, y lo único que podemos hacer es disfrutar. Ya es la edad guapa, ahora es la edad bonita para disfrutar. Ahora son amigos, son compañeros, pero ellos son como son. Y con lo que son ya son muchos. 4 ascensos. Yo sabía yo que no nos iba a llegar el tiempo de la lluvia. Lo hizo Eric. El 3 goles lleva ya en su casillero. Cuando empieza a llover en el cielo de Badalona, 24 victorias hoy, un empate, una derrota, 167 goles a favor. Aleix. Se acabó. Victoria para la Vila, el Vila es campeón. I had to leave you and go away, but I think about you every day, in the morning and in the afternoon. I wish that I could see you soon, and when I held you I felt so fine. It was like there was nothing left on my mind. It was like Rockaway Beach in the month of June. I wish that I could see you soon. I had no plans to meet you, baby. I had a million things to do, baby, but you hit my heart with a harpoon. I wish that I could see you soon. And if you wait a little, my pretty friend, until I come back to hold your hand, we'll be like birds when they break through a cocoon. You know, I wish that I could see you soon. It's been a while since I felt like this, and now I found someone I really miss. Under the sun, under the moon, I wish that I could see you soon. Angels, How long till you can see her? and I'm like, the sooner the better. Do you really think she will wait for you? And I'm like, there's no way to say, and there's nothing I can do. Well, there is no way to say, and there's nothing I can do. Go! Again. How long till you can see her? And I'm like, well, the sooner the better. Do you really think she will wait for you? And I'm like, there's no way to say, and there's nothing I can do. Well, there is no way to say, and there's nothing I can do. Well, there is no way to say, and there's nothing I can do. No way to say, and there is nothing I can do.